113 лагьай сура. Аль-Фалакъ. Йифин мичӀивал кьатӀ хьана экв жезвай вахт. بسم الله الرحمن الرحيم. Мергьяматлу, регьимлу Аллагьдин тӀварцелди. قل أعوذ برب الفلق. Лагь, эй пайгъамбар, за экв жезвай вахтунин, экуьнин Раббидивай хуьнин куьмек тӀалабзава. من شر ما خلق. Ада халкьнавай затӀарин писвилерикай ва азиятрикай. ومن شر غاسق إذا وقب. Ва писвилерикай лап мичӀи тирдан, йифен ам алукьна мичӀе гьатайла. ومن شر النفاثات في العقد. Ва шардикай, писвилерикай, суьгьуьрчи папарин суьгьуьр авун патал язавай тӀвалериз уф гузвай. ومن شر حاسد إذا حسد. Ва шардикай, писвилерикай пехилвалзавайдан, ада пехилвалзавайла.